Salaamu aleykum wa rahmatullah. Moo miŋ be ka QTV jiibee, jiibeeraalu bee, ka i je ka i tentu ali la ɲiŋ programoo to, ali ye a ke ali fansuŋ programoo ti miŋ na, ka a fo ali ye maalu jooraŋo soto, Ala baraka baake. A fele m murunta naŋ kotenke ɲiŋ dimaasoo kotenke, alhamdulillah, ŋa Ala daani miŋ na a ke la puru ŋa muru naŋ kotenke ŋa naa programoo dii ali la. I ka a fo programoo miŋ ye Kacaa Dulaa, ali niŋ ali baadiŋmaa Keba Kamara. Jamaa jamaa, n dammaa buka tara programoo ɲiŋ to, n niŋ miŋ ka tara jee, wo le ŋa n dookuu ɲoo ti, n teeri, n kafuɲoo, i ka a fo miŋ ye Suleiman Konte, falaŋ fele, a be siiriŋ studio kono le, n te a mee la, n be microphone o dii la a la, puru a fanaŋ niŋ jamaa moolu ye ɲoo kontoŋ. Bari fanaŋ, ko n ka a ke ɲaameŋ, lookuŋ wo lookuŋ, dimaasi wo dimaasi, n ka moo naa a fee, n niŋ a ye kacaa soto bankoo la kuwolu, jamaa jamaa n ka wo le kacaa miŋ be bankoo samba la ɲaato, politikoo la fannaa le mu baŋ, diinoo le mu baŋ, cosaanoo le mu baŋ, aadoo le mu baŋ, ka kuwo bee jiibee, ka kuwo kacaa. Bii ŋa miŋ soto jaŋ, ate ye a bee le duŋ cover, ate moo si a fo noo, n niŋ a be kacaa miŋ soto la, a be fana la baake, kaatu ŋa ɲiniŋ miŋ bee fo, moo si a ɲininkaa noo wo le la le, moo si a kacandi noo wo le la le. Bari ka a fo moolu bee ko doroŋ, Ala baraka baake kotenke, ka a fo ko Ala baraka le waatoo miŋ taa, waati wo waati, ka bula ɲiŋ programoo nooma, ali ye a ke ali la programoo ti, ka a jiibee, dimaasi wo dimaasi, Ala baraka baake. Woto Suleiman, a fele m munta naŋ kotenke, dimaasi kote, ka naa programoo ɲiŋ dii ali la, Kacaa Dulaa. Bii ŋa luntaŋo miŋ soto, wo mu kacaalaa faŋo le ti. Bii n niŋ a be kacaa be fanu la bii. Baraka baake Keba, baadiŋolu ŋa ali kontoŋ. M murunta naŋ kunkoo to, ntolu fanaŋ la kunkoo mu janniŋ na sene dulaa ti. Ka n na bankoo la kuwolu jiibee, ka a feeɲandi taabuloo to, ŋa a kacaa. Bayiri Gambia diimaa, ntolu bee la ŋaniyoo mu wo le ti, n na hamoo mu wo le ti. Woto m be baadiŋolu bee kontoŋ na, ali baadiŋmaa Suleiman Konte Jula, m be ali bee kontoŋ na ka ali jiyaa Kacaa Dulaa QTV. Baraka baake Suleiman Konte Jula, komi ŋa a fo ɲaameŋ, waatoo ti jee, m be miŋ ke la doroŋ saayiŋ, wo leŋ ka luntaŋo ɲiŋ dundi, n niŋ a ye kacaa soto, m be kacaa la fannaalu miŋ na, a be siyaa la baake, kaatu n na luntaŋo ɲiŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ, ate fannaa jamaa le maa, wo le ye a tinna kacaa ɲiŋ bii a be fanu la, a be diyaa la. Bituŋ fo a be duu la baŋ, Suleiman, a be duu la le. A si ke noo, bari a be ɲiiɲaa la ɲaameŋ doroŋ. Okay, that's fine. Honorable, assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to QTV, Kacaa Dulaa. Yoo, a baraka baake Keba Kamara, m be i kontoŋ na, m be i jayi la, i niŋ n toomaa Suleiman Konte. M be ali tentu la, m be ali jayi la, komi ali ye a fo ɲaameŋ, ka naa ka futa ali la ɲiŋ kunkoo la, kunkoo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, kibaaroolu niŋ ka kuwolu yitandi moolu ma, minnu ye a loŋ ko i niŋ i be jamfariŋ ɲoo la, a kummaayaata baake, surtout niŋ ko kacaa dulaa. Komi n na aadoo to n ka a fo ɲaameŋ, niŋ kacaata kacaa dulaa faŋo to, m be ɲoo faham la le, m be ɲoo moyi la le. So, n kontaanta baake ka naa ɲiŋ programoo to, n niŋ ali ye naa ka kacaa, miŋ be nafaa ke la moolu ye, anduŋ n jikita ko m be lafi la, m be feŋ wo feŋ fo la jaŋ, a ye ke nafaa ti, inshallah. Inshallah. A baraka baake. Kabiriŋ ŋa i la kuwo kisi kisi, ŋa a je ko Bundunka Kunda, wo mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko domandiŋ i be ke la no oppose ti, niŋ ko no oppose karte fayita le, bari moo jamaa bi jee, i ye ŋaniyo yitandi ko itolu lafita itelu la. Muŋ ne ye a tinna i ye Bundunka Kundankoolu aniŋ that surrounding, i ye i la heart win, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ kanoo soto i ye, fo i loota waatoo miŋ na siiɲaa foloo puru ka ke député ti, i winta, aduŋ ŋa a moyi i ka a win ɲaa saŋarata baake, almost Bundung bee la fayi. A baraka baake, wo de m be Ala tentu la jee, m be Bundunkoolu fanaŋ tentu la, i ye jikoo miŋ soto n na karoo la, wo jikoo mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, kabiriŋ ŋa n faŋ je ko, n wuluuta Bundung ne, anduŋ n lafita n na Bundung na, bari kabiriŋ n lafita Bundung na doroŋ, ŋa a bee le compare ka a ke ka lafi bankoo la. So, wo ye a tinna ŋa n na kuwolu bee ke jee le. So, kuwo miŋ mu Bundung na ɲaato kuwo ti, wo m buka caahaŋ wo la. So, Ala ye a ke nak, Bundunkoolu, nte si a fo noo ko, moo kendoolu le mu i ti. Tumoo la miŋ na, niŋ ali ye harijee ke, ali ye moo soto miŋ ye a loŋ ko a be ali ɲaato, ali ye a la katakuwolu je, ali ye a la keeɲaa je, ka a je ko ɲiŋ de, ɲiŋ mu moo kendoo le ti. So fo i ye confidence soto n na karoo la, kabiriŋ n keta kansuloo ti, ŋa term fula soto jee, i ye kartee fayi n ɲe siiɲaa fula puru ŋa ke kansuloo ti. So, i ye a loŋ community miŋ ye wo ke, i ɲanta i tentu la le, i ye i jayi. So, i naata a fo ŋa resign kansulooyaa la, ŋa taa loo dipiteyaa la, n loota dipiteyaa la. Saate community le ye a demand. Haa, community le ye a demand. Anduŋ a maŋ ke ka a fo ko moolu ka a fo ɲaamiŋ, moolu le naata, nte taa, koridaa ɲiŋ faata le tep, anduŋ meeting baa le keta, anduŋ a la recordsolu bee be m bulu le. Miŋ ye a loŋ ko different stakeholders from different political parties. I bee le naata ko i lafita le daal, either ŋa loo dipiteyaa la, wo tumoo electionolu ka naa, walla ŋa loo mayoryaa la. Bari after le n naata consultationo ke n dammaalu teema within Bundung, Bundungkoolu ko daal, i be prefer la le puru ŋa tara Bundung na karoo la. So n naata ka ke député, loo, anduŋ i naata kartee fayi n ɲe. Kendeke. I ye a fayi n ɲe kendeke, anduŋ definitely, m be moo bee tentu la minnu ye kartee fayi n ɲe, hani minnu maŋ a fayi n ɲe, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi. Because bii teŋ, i bee mu n na family le ti, anduŋ dookuwo ɲiŋ fanaŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ bee kenoota, kabiriŋ m be kansulooyaa la, a commenceta wo le to. Ŋa a kata le ka a je ko ŋa dookuwo ke n si miŋ ke noo, n niŋ moolu ye kafu ɲoo ma, ŋa n na community je miŋ be i nafaa la. Because bii teŋ niŋ moolu ye i tambindi doroŋ jikoo le mu. So jikoo nak i ɲanta a tara la i ye a maafaa. So ɲiŋ ne ye a tinna, Bundung de, m be a fo la alhamdulillah, m be duwaa kafoo la doroŋ puru n na Bundung yiriwaa niŋ ɲoo moyoo, wo ye siyaa jee. Ŋa a loŋ ne ko bii ntolu le be palaasoo to, ɲiŋ palaasoo m be a bula la le, bari n lafita le hani ŋa a bula, walla m bota jee waati wo waati, n si tara noo community ɲiŋ to, ŋa kuŋ noo jee, n si contribute noo jee kotenke. So, wo le mu ntolu la hamoo ti, inshallah. Souleymane, a ka munta ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ, ate, a ye track record miŋ soto Bundung a beteyaata, a ye a fo ɲaameŋ, komeŋ siiɲaa fula, i ye kartee fayi a ye puru a ke kansuloo ti. Anduŋ moolu le fanaŋ naata kotenke ka a fo a ye ko m be lafi la saayiŋ i ye resign kamma i ye taa dipiteyaa la, anduŋ i ye a fayi a ye kotenke massively. N ko a ye ko domandiŋ i bi taa noo oppose. A ka munta wo to, politicien le miŋ ye a loŋ ko, moo ɲanta, a si ke la role model. Souleymane too fintita baake, niŋ ko mu kansuloo, kabiriŋ a mu kansuloo ti, a too fintita baake. Hani bii a mu parliamentarian ti, a too fintita baake. A si a fo moolu ye baŋ, muŋ ne mu a la secret ti, muŋ ne be a la kuwolu kooma, miŋ ye a saabu a ka miŋ ke noo, a ɲoŋolu buka a ke noo, walla a ɲoŋolu buka a ke noo, ko ate ye a ke noo ɲaamiŋ. A buloo ka soto deemaari kuwo la kabiriŋ fanaŋ a la constituency to. A buloo ka sii noo, aniŋ yiriwaa kuwolu. A buloo ka sii noo wolu ma noo ɲaadii le? A ka muŋ ne je, député doolu buka miŋ je, walla parliamentarian doolu buka a je, kansuloolu buka a je, puru ka a fee naŋ i la dinkiraalu to? Haa, i ye a loŋ wo ɲininkaaroo kummaayaata, a bee mu ŋaniyoo le ti. Ŋaniyoo aniŋ ka a loŋ muŋ ne ye a tinna moolu ye n tambindi. Because moo jamaa le be Bundung, bari i naata ka nte jiibee ka kartee dii n na ka a fayi n ɲe. Anduŋ minnu ye kartee fayi n ɲe, i ye i la waatoo le bula. Doolu bulata n nooma, doolu ye i la campaigno ke n ɲe, kartee fayi luŋo, i wulita, i taamata fo boxoo kono, i niŋ Ala teema dammaa i ye a dii n na. I ye wo miŋ dii n na, a kafunta fo a siyaata, n naata gaɲe wo la. So, wolu ye kuu baa le ke n ɲe. So, wo le ye a tinna itolu, miŋ mu nte la responsibility ka loo i ye, a jarita n ɲe kuwo bee la ka a je ko ŋa a ke. Because bii teŋ, itolu ye nte sembentuyaa le. So, i ye nte sembentuyaa puru ŋa tara i ɲaato. So, kuwo miŋ be wo ɲaama, nte la secret mu miŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, n ka hamoo le soto ko, feŋ wo feŋ mu yiriwaa ti, n lafita le ka a soto n na moolu ye. Anduŋ niŋ n ko n be duŋ na projectoo to, n na intentionoo ka ke miŋ ti wo le ɲiŋ ti ko puru moolu ye i faŋ je a kono, ye i nafaa a kono. Anduŋ wo fanaŋ, n na community fanaŋ, n ka a make sure le fanaŋ ko moolu minnu ye a loŋ ko i be n na community to, stakeholdersolu ŋa i bee loŋ. Potentials within the community, ŋa a loŋ, wo le ɲiŋ ti ko organisationolu minnu bi jee, musu kafoolu minnu bi jee, hani moo kendoolu minnu ye a loŋ ko i bi jee, ka a je ko, niŋ wolu bee ŋa a loŋ, i si a je, n si a loŋ n be n na community samba la ɲaamiŋ. Bari a taata naata wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i mu ɲaatonkoo ti, number one, fo i proactive. Wo le ɲiŋ ti ko, i te sii la, i la responsibility, i ka sii moolu ka a fo i ko, kansuloo wala MP, i ɲanta ɲiŋ ne ke la, anduŋ i maŋ a ke. Moo maŋ ɲaŋ noo fo la. Jamaalu maŋ kontaani. I ko, fo moolu le naata yaa, moolu le ka naa députélu yaa, ka a fo i ko loo, wala ite le wulita i ko i be loo la, i taa moolu yaa, i ye i daani. I ko comme n be diyaamu kaŋ in general. I ko i si député je a ye wulaa yaa, a ye duŋ suu wo suu kono, a ye kankaŋo taki, a ye motoo kuruŋ karaŋ, a ye taa moolu ye jiki a la kumakaŋo la, a niŋ a ye miŋ fo i ye, i ye kartee taa i ye a dii a la. Doolu bi jee, minnu bota, sako minnu bota dulaa jaŋolu to. I ko wa, niŋ wo député taata fo a loota, niŋ i ye motoo miŋ dii a la, wala niŋ a ye motoo miŋ soto wo députéyaa kono, i si a je a ye weeri fiŋolu ke a la. Kiliŋ, doolu bi jee, i ko i ka taa le kari fula, saba, naani, i la député faŋo maŋ a siŋo loo i la constituency kaŋ. Aniŋ député miŋ ye a loŋ ko i taata sanji 5, i maŋ feŋ faliŋ noo i la fannaa la. Souleymane, i ye wo je ɲaadii le, wo député, i ye muŋ kumalakaŋ ne soto wo maariyo ye? Haa, miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, ntolu bee ɲanta ka honest n faŋo ye. Comme i taata fo i ye moolu ye i tambindi, i be moolu ɲaato, anduŋ wo moolu ye i tambindi jikoo le kamma. Niŋ i taata fo i ye a loŋ ko i maŋ feŋ ke noo, the best thing is you allow others to come. Wo le ɲiŋ ti ko i ye resign faŋ, wala niŋ taamoo banta, a te jari la i ye loo. Because miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, i te tara la moolu ɲaato, moolu ye jiki i la, i te kutu tee noo la. Kutu tewo nak, a maŋ ke ko i ɲanta kodoo le soto la, wala miliyoŋ, pour i ye kutoo teyi. Kutu tewo miŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, kabiriŋ moolu ye i tambindi doroŋ, ite ɲanta a loŋ na miŋ ye a tinna i ye i tambindi, ka a je ko i ye loo i la kuwo la. Anduŋ i maŋ ɲaŋ na ke la ɲaatonkoo ti, i ka sii noo. Niŋ n ko i ka sii noo, wo le ɲiŋ ti ko, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, comme moolu la interest, moolu la suuloo, wo buka kummayaa i bulu. You understand? Anduŋ i ka miŋ fanaŋ fo, ŋa a commencé daamiŋ to ko, number one, fo i ye proactive. Number two, fo i ye accessible, wo le ɲiŋ ti ko i niŋ moolu teema. I niŋ moolu suulata i la, a maŋ ɲaŋ na koleyaa la. Anduŋ niŋ moolu suulata i la haajoo la, wala i la programmoo fanaŋ, a maŋ ɲaŋ na koleyaa la ka a fo ko, Honorable Souleymane, hee, ŋa a invite, bari fo a bi naa, fo a te naa. Niŋ miŋ ka nte foloo, doolu bi jee a ka koleyaa baake, tumoo doo, a ka taa le fo i ye a loŋ ko doolu bi jee i buka understand. Comme n ka activity, n ka futa ɲaamiŋ. Because ŋa a je ko, n na role le fanaŋ mu, niŋ moolu ye kuu soto community to, i la mind ka tara n kaŋ ne, because ɲaatonkayaa palaasoo le ye wo saabu. So niŋ i ye wo dii n na, I shouldn't play with them. N ɲanta make sure niŋ i ye n invite, ŋa futa i ma, n niŋ i ye deŋ kuwolu la. Wo to fanaŋ niŋ n taata, a ɲanta n karandi la le. Miŋ ne mu itolu la kuwolu ti, miŋ ne mu suu la kuwolu ti, and stuff like that. Though i buka community bee satisfy noo. Bari miŋ kummaayaata wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i be dookuwo la community ye, hani i maŋ futa moolu ma, i ka i kibaaroo moyi, because ŋa a je ko saayiŋ, kibaari bundaalu semboo warata jaŋ, news be fo kaŋ taariŋ. So, nte faŋo niŋ doolu ka beŋ ne, i ka a fo n ye ko n faamata ɲoo, bari n ka i kibaaroo moyi le. I be loo ɲaamiŋ na, i be miŋ ke kaŋ. So, kuwo ɲiŋ mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ moolu ye i tambindi doroŋ, a loŋ ko wolu le mu ite la boss ti, nte ŋa a je wo le ɲaama. At any point, fo waatoo bi jee, waati nana soto, waatoo miŋ na i ko n lafita n na palaasoo sela la, n lafita resign la le, niŋ n maŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ soto noo, niŋ n maŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ achieve, a si ke noo ŋa n na palaasoo seyi, ŋa n faŋ sasi. Have anything happened? Wo nana ke ite la? Haa, nene ŋa wo fo le, in fact, a la ɲininkaaroo to, a ye miŋ fo, comme niŋ député i taata i ye kuu, i maŋ feŋ ke noo, wala i be kuu kiliŋo to, a maŋ solve noo, i ye resign, wala i ye palaasoo bula pour moo doo ye. Doo ye a jiibee. Nte ŋa wo fo le, because miŋ keta, n na jii kuwo ɲiŋ keta nuŋ problemoo le ti. Niŋ i ye a je ŋa a fo, nte la level, at the level of the community, niŋ n ko nte, wo le mu community ti. Biriŋ n be kansulooyaa la, pompu 80 niŋ feŋ, ŋa a dundi community ye ne, wo le mu NAWEC service connection o. N naata main pipe o fanaŋ la other areas la, miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ si access soto to service connection. And wo main pipe o biriŋ ŋa a laa, ŋa service connection olu fanaŋ sponsor wo kono le. So i be a je la le ko biriŋ n taata parliament, because moo niŋ i feereta, niŋ i taata dulaa to, i te rush la. Ŋa jee korosi baake le, ŋa a je kuwolu ka taa ɲaamiŋ, I allow myself to learn. You understand? Not to be going there to be talking for the sake of talking, to impress people with false impression. No, no, no. I want to serve. And ŋa a muta ko, I am not going there to fight. I am going there to negotiate with my colleague MPs, with the government agencies or department or ministries, for them to take care of the concern of my people. So wo si ke noo ɲaadii le, nte la objective mu miŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti ko n na moolu la suuloo, niŋ ŋa naati parliament, a ye moyi, i ye kuu ke jee. That's my objective. So kuwo miŋ be wo ɲaama, ŋa a moyi le, député jamaa doolu bi jee faŋ, senior noŋ le, i ye kuu kiliŋolu bula, a maŋ ke noo or whatever. So jii kuwo ɲiŋ, n naata wo fo jee le. N ko i ye ko, because niŋ a maŋ feŋ ke, a jarita nte ye ŋa resign. Because already, nte ɲaŋ niŋ i ye a je n ka wo fo, already ntolu ŋa community ɲiŋ, ntolu ye effort le ke beyond all reasonable doubt. As I'm speaking to you right now, almost 29 community service connections ɲanta miŋ dundi la. Already it's all paid. Everything from my constituency development fund, a bee joota miŋ ye a loŋ ko a ɲanta taa la moolu yaa. So i be a je la ko biriŋ ŋa wo ke. I ɲanta ka pompolu le dundi. Haa, again, out of that, as a MP, because the policy ŋa miŋ muta when we were a councillor, wo le ɲiŋ ti ko moo maŋ ɲaŋ na taama la 150 meters to 200 meters in Bundung, i ka taa jii biyo la pompoo to. So the idea is less than that. Wala dulaa wo dulaa maŋ koridaa jiyo soto, niŋ main pipe maŋ jamfa jiyo la baake, koridaa wo koridaa a ɲanta jiyo soto la. That's my concept. That's our idea. Wo le mu n na kuwolu ti. So bari, biriŋ ŋa wo ke, a maakaŋo siyaata. Moo jamaalu wulita, Bundung alifaa doolu wulita, i ko n ye ko, n maŋ lafi ka ɲiŋ moyi la. Because jiyo, wo mu one aspect of development le ti. Anduŋ ite la development o maŋ daŋ wo dammaa la, a siyaata le, anduŋ a maŋ daŋ Bundung dammaa, i ka taa fo i ka finti Banta. So niŋ i ye kuwo doolu ke, a loŋ ko i bi taa moo doolu le affect la. I ko n ye ko ntolu bee ŋa understand ɲiŋ mu issue le ti. Bari thank God, right now, the government of the Gambia, biriŋ President Barrow naata Bundung Police, ŋa opportunity soto, n niŋ a ye a fo, musoolu fanaŋ fintita nuŋ, at their own will. Ate fanaŋ naata feel baake. Anduŋ a ye miŋ fo n ye, n be a tentu la wo la, n be a jayi la, a ye wo ke le, aniŋ NAWEC engage ta le, NAWEC ye n engage as a community. So far, so good. Right now, Bundung boholo maŋ ke noo jee because of nitrate concentration. Exactly. So saayiŋ neemoo boholo te ke noo la jee. Haa. I ye sample taa le, different location, miŋ ye a loŋ ko ŋa i identify, bari nitrate le siyaata jiyo ɲiŋ kono. So meaning a te beteyaa la for consumption. So saayiŋ NAWEC naata taa neemoo suu le, ka boholo siŋ jee, wo boholo ɲiŋ process o ɲiŋ be on le, puru i se a connect to the Bundung network. I se a je jii pressure ɲiŋ sa. Bari niŋ n ko Bundung jiyo koleyaata jee, certain area le mu. Because sometimes niŋ n ko doolu ye ko n be pompoo dundi kaŋ, i se a fo ko jiyo buka soto, i ka pompoo dundi. So, jiyo buka soto. Jiyo ɲiŋ, pompoo be dundi kaŋ, at the same time fanaŋ, a be dundi kaŋ dulaa doolu faŋo to. Niŋ jii problème o solve ta, wo be ntolu la problème o address la, i be a je la ko, in fact, niŋ Ala ye n deemaa miŋ mu ntolu la wish ti, wo le ɲiŋ ti ko koridaa wo koridaa miŋ be Bundung, niŋ i maŋ jiyo soto, the community, at the level of the community, we will provide you a tap. Miŋ ye a loŋ ko nobody should be going to, xam nga, from one point to another to go and fetch water. I ye a loŋ ko jii problème o be Suleiman la, jiyo buka soto Bundung. Bundung, haa. Bari fanaŋ niŋ samaa naata jiyo ka mantooroo dii. Ŋa a je a ye a la expensive moto taa. Haa, a ye red sabaraŋo ti. Yeah, red bull jiyo kono. And wo be ɲaadii janniŋ samaa naa la, kori ali ye solution o soto jiyo la mantooroo la? Haa, so far so good faŋ. Right now, next month, inshallah, n lafita ŋa n na masiŋolu bee samba, because n ka a ke wo le ɲaama. Preparedness puru ŋa a samba, i ye tara i bee service, i ye tara on standby. Puru niŋ flood sotota. N maŋ moo daani. Bari n be prepare la le, because a kana mone. Because wo le ye a tinna n ko i ye leadership, fo i ye proactive. You have to be on top of things. Hani nte la ɲiŋ moto miŋ ye a dii n na, niŋ a duuta, n ka a change le to an ambulance. Because ŋa ɲiŋ lampu silencer bee saŋ ne specially for any emergency or whatever. So, miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, the proactiveness ɲanta wo dii la naŋ ko, n na community, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ si ke noo jee. So, bari miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, national disaster. Last time ŋa a fo parliament le ko niŋ disaster keta dulaa to, ŋa a je ko a koleyaata. It's good. Niŋ kuwolu banta ŋa naa as stakeholders, ŋa a jiibee n si miŋ ne ke noo, i si a je hani a maŋ stop noo, bari a be talaa noo la ɲaamiŋ. So, but ntolu at the level of the community, comme n ka miŋ fo i ye Bundung, ntolu as far as we are there, wo le ɲiŋ ti ko feŋ wo feŋ miŋ mu ntolu la moolu la mantooroo ti, n be feŋ ke la jee le, anduŋ n ka wo ke le. So, wo le ye a tinna ŋa masiŋolu soto, anduŋ I will use the opportunity, biriŋ wo keta fanaŋ, there is, for the first time, HMD is helping to make a difference. When they saw me, just like ali ye n je ɲaamiŋ, they came to donate us with two machines. Affected family fanaŋ ŋa maanoolu dii i la, aniŋ, xam ŋa, domoolu feŋolu puru i ye faŋo soto noo. So definitely, development is all about collaboration. And as far as we are concerned, ntolu Bundung, we are open for any potential or any donor or partner or potential collaboration with anybody. Hani mu n na enemy le ti. If we know that if we collaborate with you, we will benefit from you. Definitely, we will collaborate. So, Suleiman, wo le tooɲaata, a ka munta député a be a explain kaŋ ɲaamiŋ, a la dookuwo ɲanta ka ke ɲaamiŋ as a councillor. Kabiriŋ a be députéyaa fanaŋ na, a la dookuwo mu muŋ ne ti, aniŋ a ɲanta muŋ ne ke la. Kaatuŋ waatoo doolu bi jee, i ka a je n na kacaa dulaalu to, n ka a fo ko ntolu la député kaari a buka diyaamu. Haa. Wala kaari ka tambi naŋ, a motoo be findiŋ. A la motoo be findiŋ, a buka moo daŋ, haa. Fo i la dookuwo a be a kono ka diyaamu député buŋo to, aniŋ ka kuwolu, ka noise make, ka sonka député buŋo to, ka diyaamu, ka moolu impress, because moo jamaa ye a miira ko niŋ i maŋ diyaamu doroŋ, ntolu la député, wo kay, a be fisiyaa. Haa, miŋ bi jee, ntolu, even biriŋ m be councilloryaa la, n na diyaamoo buka siyaa. Bari niŋ n ka diyaamu, n ka diyaamu le based on issues. Anduŋ n ka make sure niŋ ŋa miŋ fo, surtout n na moolu la haajoo, wo ye jaara, anduŋ Ala be wo ke kaŋ n ɲe le. Definitely, I will thank all the ministers, minnu ye a loŋ ko, or ministries, minnu ye a loŋ ko, n niŋ i la kuwolu dunta ɲoo kono, anduŋ ŋa a fo député buŋo to, anduŋ i ye loodulaa ke jee. Anduŋ ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, I can, n si a name from ministry to ministry. Ŋa feŋ wo feŋ fo député buŋo to, be it within Bundung or outside Bundung, a bee ka moyi le. Because i ye a loŋ député, a tuta ite faŋo le bulu, i be i faŋ yitandi la ɲaamiŋ. You understand? I ye a loŋ ŋa a fo, I'm not in that parliament to fight. I am there to negotiate with my colleague. Niŋ n diyaamuta. The negotiation with my colleague, wala niŋ n diyaamuta, i ye n na kumoo moyi. N be a fo kaŋ minnu ye, minnu ɲanta wo haajoo jaara la, they take it serious. Anduŋ wo fanaŋ ɲanta ke la ɲaa la, i ɲanta a je la nte to le. Because bii teŋ, moo te a fo la Suleiman Jammeh, he is a lazy community leader. Niŋ i ye a je m buka, I use this term, community or whatever, is more of development. Community. You understand? Niŋ n ko constituency, is more political. Bari moo te a fo la ko Suleiman is a lazy leader. So for that being the case, if I should engage you for any development issues with my community, you will honor it. Fo niŋ waatoo maŋ jamfa, niŋ ɲininkaaroo bi jee, miŋ si naa noo janniŋ m bi taa. Yeah, in fact, sir, m be diyaamu kaŋ, Suleiman as in person, ate faŋo, aniŋ a la dookuwo a la community to. But saayiŋ ŋa a jiibee in a wider perspective, komi ŋa a fanundi, ŋa Suleiman ɲininkaa, a be APRC le. Kodi, i be APRC, wo loŋ ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta la ɲaatonkayaa kodi. So ŋa APRC la loodulaa jiibee bankoo kaŋ bii tiloo la, ŋa a je le ali niŋ NPP be ɲoo kono. A be labaŋ na wo ɲaama baŋ, fo m be luŋ je la miŋ ye a loŋ ko APRC be loo la a faŋo ye le baŋ, fo APRC be tu la sakiriŋ wala a niŋ NPP buloo be tu la ɲoo kono? Haa, basically, so far so good. I ye a loŋ alliance le keta, anduŋ a keta le i ye signeroolu ke. But based on n ka information o miŋ soto, okay, the agreement is up to 2026. Okay. Wo le mu this APRC ti. So, bari APRC as a party, party wo le mu still, miŋ ye a loŋ ko, ŋa a muta le ko, we are we can stand for ourselves, bari wo dependta le the agreement miŋ ye a loŋ ko a signta to 2026. So there, then the national executive, in consultation with the party militant and supporters, they will be able to come up puru ka a jiibee for whether they will still go ahead or not. But basically, miŋ kummaayaata jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, APRC is a party, anduŋ m maŋ lafi a ye faa. Ɲiŋ ye a tinna faŋ, last month jana, our national youth mobilizer, a taata nuŋ tour la. So that tour, in fact, personally, the two MPs, nte niŋ Honorable Sheriff Sarr, we joined them to do nationwide tour. So a bee mu miŋ ti wo leŋ ka taa ka diyaamu n na moolu ye, puru i si a loŋ ko APRC is still existing, anduŋ so far. Ali bi taa kafu kaŋ Barrow kaŋ. Haa. A maŋ diyaa doolu ye. Wala n si a fo doolu balanta. Haa. I ye i faŋo kumandi too doo la, i be looriŋ, i be siiriŋ kara la. Kodi Keba. Haa. No to alliance. Exactly. No to alliance. No to alliance. Because itolu ye a je le ko ali decision miŋ taa ka join jaŋ, doolu ye a miira ko a maŋ ɲaŋ. I bota, i loota i faŋo ye. Fo 2026, ali la decision o, fo ali be tu la NPP, fo ali be bo la jee le. Fo wo be moo doolu fanaŋ talaa la ali kono le baŋ? Aniŋ fanaŋ faŋ, itolu miŋ faŋo bota ali kono, bayiri m bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ, ntolu be kumaariŋ jaŋ ne le. A ka munta itolu fanaŋ i fata sita. Itolu dammaŋo. Atolu la position o as the authentic APRC, like I will say the authentic, bayiri atolu loŋ APRC ti. Stampo be itolu le bulu. Exactly. Atolu la position o be ɲaadii le, puru ka ali la moolu bee fee naŋ buŋ kiliŋo kono? Buŋo, n si a fo noo ko saayiŋ teŋ ali la buŋo janjaŋ muluŋ keta le. A janjanta le. Bari buŋo be naa noo ɲaadii le, a ye loo kuu? Niŋ n murunta naŋ, buŋo be naa noo ɲaadii le, a ye loo kuu? QTV kacaa dulaa, Sulayman Conteh, a niŋ a toomaa Sulayman Jammeh, wolu le be jaŋ, m be kacaa soto kaŋ Keba Kamara. Ŋa fanaŋ taa doroŋ, niŋ n murunta naŋ, buŋo ɲiŋ, komi a janjanta. A toomaa ye naa, i loo dulaa, wo jaabi. Technology has always been at the forefront of our lives, and the way we use it has evolved drastically over the years. With the advent of 5G internet, we are entering a new era of technological innovation that promises to transform the way we live, work, and play. 5G internet is capable of providing data speeds up to 100 times faster than 4G, making it the ideal solution for streaming high-quality videos, playing online games, and downloading large files on the go. 5G internet is already transforming cities across the globe, powering smart cities, self-driving cars, and virtual reality experiences that were once thought impossible. 5G internet is also paving the way for Internet of Things, allowing for seamless connectivity between devices and the creation of a truly connected world. For the first time in the Gambia, QCell is bringing tomorrow's technology to you today with the launch of QCell 5G Internet. Get ready to experience the out-of-this-world wonders of QCell's 5G Internet. For more information, call 111. QCell. We innovate, others follow. Ali abaraka baake, a fele n murunta naŋ kabiriŋ ŋa foɲondiŋ sutunta, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ŋa miŋ soto jaŋ Sulayman Jammeh, aniŋ n faŋo kukeeɲoo ka a fo miŋ ye Sulayman Conteh. Bii Sulayman fula. Wolu le ye n bula teema. Wa Sulayman, a ka munta mune mune fanaŋ, buŋ janjaŋ kuu le mu. Haa. Buŋo janjanta, itolu la loo dulaa. Bayiri itolu lemu buntiyo ti. Haa. Anduŋ saayiŋ APRC. Haa. Moo si a fo noo a keta. Haa. Saayiŋ i la moo bee, i be muŋ sila faa ɲaa ka taa kaŋ, ka moo bee fee naŋ, ka muruŋ ko i be nuŋ ɲaamiŋ. Bayiri a diyaata nuŋ ko maŋ. Haa, i ye a loŋ, ɲiŋ kuwo be ɲaamiŋ. Ntolu doolu niŋ m be diyaamu la jee, ka diyaamu jee miŋ ne, wo le ɲiŋ ti ko janjaŋo maŋ ɲaŋ na ke la noo. A maŋ ɲaŋ, haa. Haa, tumoo la miŋ na mu nuŋ political party ti, m be jaŋ for 22 years. Niŋ n ko development la karoo la, m bee ŋa a je ko ŋa development ke le, miŋ mu ɲaato taa ti karammuŋolu la karoo la, health sector to, agriculture, you name it. Jumaa la wo le ti, APRC? Haa. So, kuwo miŋ be wo ɲaama, niŋ ali be family kiliŋ, tumoo doo, waaliyo si ke noo. Bari niŋ wo waaliyo keta fanaŋ, nte ŋa a muta le ko, ɲaatonkoolu, i ɲanta kata la nuŋ i dammaalu, i ye ɲoo faham. Because miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ mu politique party le ti. Anduŋ, thank God, President Jammeh, former president, ate taata. So, Honorable Fabakary, ate bi nuŋ jaŋ, ate le be a taamandi kaŋ. So, miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, niŋ minnu bi jee a be i bulu, i ye a je ko ɲiŋ ne mu the best way ti. I taata a la, ŋa a miira miŋ bi jee rek, i niŋ i ye ɲoo faham. Bari niŋ wo maŋ ke noo, because a keta ɲaa wo ɲaa fanaŋ, minnu fanaŋ taata, minnu maŋ soŋ. Nte be ka i blame baake, because i ye a loŋ niŋ moo alliance la. Haa, minnu maŋ soŋ. I ye a loŋ, miŋ be presidentyaa la 22 years, moolu be a support kaŋ. Doolu bi jee still fo a ye loyal to them. So, i be ka i blame, bari miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, ŋa a miira the best thing miŋ ɲanta ka ke wo le ɲiŋ ti ko, alifaalu ye wuli ka diyaamu dammaalu teema. Because miŋ mu, ka a fo ko politikoo le mu ɲiŋ ti, wo nte, bari family kiliŋolu wolu le divide-ta. Anduŋ wo family kiliŋolu, alifaalu ɲanta soto la jee le, minnu faŋo ye a loŋ ko i maŋ ke politicienolu ti. I ye diyaamu noo both leaders ye. Because i bee mu leader le ti, bari at the end of the day, ntolu la aadoo miŋ ti, alifaa doolu bi jee, bii niŋ wolu wulita, niŋ i ye kumoo fo, i ɲanta moo te wolu soosoo la, haa. So, anduŋ a fele, a bi taa, a ka miŋ create wo le ɲiŋ ti ko, APRC for today is the only political party miŋ ye a loŋ ko is divided. APRC. After 22 years of ruling. So, ŋa a miira ntolu faŋolu as APRC ɲanta n faŋ jiibee la le. Both camps. Ŋa a jiibee how best we can come together. Because niŋ a maŋ ke, there is no way out for any of us. That's the reality. Haa, because why are we forming political parties? It's for us to go ka contest in elections. Ka bankoo mara. Ka bankoo mara. Bari saayiŋ niŋ ite farata fula la, i be muŋ ne achieve la? 25, 25. I te feŋ achieve la. Anduŋ miŋ fanaŋ mu, political party fanaŋ, a ɲanta taama la le. A maŋ ɲaŋ na ke la ko, because niŋ ko democracy, i ye a loŋ ko fo le. Bari political party, a maŋ ɲaŋ na tara la, a maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka jiki ko moo kiliŋ wo le be a taamandi noo la. Wala wo le ɲanta development ke noo la. Nte niŋ ite niŋ moo wo moo, ntolu bee Ala ye n so potential la le. So potential olu, moo wo moo ɲanta i taa realize la le, i ye a taamandi, yiriwaa ye soto jee, we bring it together. Wo le mu ɲaato taa ti. Bari comme like ka a muta ko, nte Suleiman, nte dammaa le mu moo ti miŋ si Banjul develop noo. Niŋ ŋa wo fo, wala nte ŋa a muta ko Keba Kamara dammaa le si a samba. So, nte niŋ n na ɲiŋ bee, ŋa moolu le soto n kooma niŋ minnu ka kuwolu ke, anduŋ wo moo doolu bi jee bii, niŋ i manketa rek, a ka feŋ ne manke n na dookuwo kono. So, meaning, wolu bee ɲanta i bee kummaayandi la le. Anduŋ, political party, ɲaatonkoolu bi jee le. Bari fanaŋ, fo ŋa understand ko, moolu bee la, moo wo moo, hani the supporter miŋ be community, local community to, he or she is important. So, wo le ye a tinna, n be miŋ fo la jee, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ divisionoo maŋ nafaa. N be daaniroo ke la, APRC-nkoolu bee ye ke kiliŋ ti. Ala faŋo ye n yaamari wo le la. Ali ke kiliŋ ti, ali ye ɲaato taa soto. Follow up question. Kabiriŋ a ye miŋ ɲininkaa teŋ, wo le APRC kuwo ti, ɲiŋ APRC fuloolu, a ka munta a maŋ mee lookuŋ fula koomanto ŋa a je, fo a ye lookuŋ fuloo faŋo sii la, poliisoolu taata no to alliance, i be nuŋ fundraising na, wo be nuŋ mitiŋo la dulaalu to, poliisoolu ye i janjandi, a kuwo fintita social media, moolu ye a kuwo coocoo. M maŋ a loŋ kabiriŋ a kuwo filita i ma la, kabiriŋ i ye information soto, kabiriŋ i ye news soto, niŋ a tara ite le ɲanta ka wo address. How did you feel? Kabiriŋ ite be wo address la ɲaadii le, muŋ na kabiriŋ poliisoolu taata ɲinnu janjandi wo dulaa to? Wala Keba, ŋa press release maŋ ka, atolu la fractiono, poliisoolu le janjandi. Haa. N si a fo, official press release maŋ bo APRC for that move. UDP ye press release. Bari ŋa other political party le ye a kuwo bayi. Wo keta noo ɲaadii le? Haa, noo miŋ keta, biriŋ kuwo keta luŋo miŋ na, i ye a loŋ Bundung police taata wo le to. Haa. So, nte ŋa communication soto le from our own page, parliamentary page o ɲiŋ, WhatsApp. One of the Honorable Sane, a ye voice dundi jee ko a be police station le, ye a gas le or whatever. A ye a tara nte faŋo ŋa community engagement o le soto nuŋ. So one of our member call me ka n ɲininkaa ko, m maŋ a loŋ fo i ye Honorable Sane la kumoo moyi. Ko a be police, Bundung police, and it's within your jurisdiction. So time wo leŋ, m be miŋ to, n taata jee le faŋ, n maŋ 5 minutes soto jee, ŋa i daani n taata jee. So kuwolu bee naata tara n ɲaato le, bari miŋ bi jee wo le ɲiŋ ko, I was lucky to be part of the people minnu ye a loŋ ko we were negotiating niŋ i la MP bi jee le, ka a kacaa amicably ka a je ko a ye address. Because i ye a loŋ, sonkoo wala keloo buka problemoo solve. You understand? Bari thank God, miŋ mu nuŋ kuwo ti, push and pull, a keta daamiŋ to, n maŋ tara nuŋ jee. Bari police station o to, n bi jee le fo suwo kuuta, anduŋ n kacaata ŋa ɲoo yaamar, puru ka a je ko rek. Comme policeolu ko, programme o ti taa noo. So, ŋa a muta wo ɲaama, then after, xam nga, i ye minnu muta, i ye a kata, i ye bula, i ye bail, i si a je, xam nga rek, kayiroo te sabati. Because nte ba daa wo daa, kayiroo n ka wo le advocate. Kele kuwo niŋ ɲiŋ kuwolu, n buka lafi wo la. Because at the end of the day, one family le mu. So, hani niŋ moo separate le ɲaa wo ɲaa, bari niŋ koleyaa kuwo laata a kaŋ, fo i ye a feel. Bari, comme APRC, because ŋa understand ko, political parties olu ye press release olu bondi le. You understand? So, but press release olu keta ɲaamiŋ, aniŋ press conference olu keta ɲaamiŋ, based on that, this is why, Honorable Speaker, party leader APRC, Fabakary Tombong, ate fanaŋ naata ka release o bondi, just to, xam nga, puru ka kuwo doolu yitandi. You understand? Based on the press release of other political parties. So, wo le mu kuwo ɲiŋ ti. So, ite, you don't have no, ite maŋ moo blame foloo, ite maŋ moo muta buloo la, i ye a fo ko, I wish ɲiŋ kana, because wo ndoŋolu fanaŋ, minnu farata alitolu bala, i fanaŋ ko i ye permit le apply, i be kuwo bee ke kaŋ nuŋ according to law. So, nte lafita miŋ loŋ na rek, your position. Do you blame anybody? Miŋ keta tenteŋ, ite ye moo blame le? Haa, i ye a loŋ, security la karoo la, niŋ i be i la dookuwo la tumoo doo, itolu si miŋ je noo, aniŋ ntolu, a be fata la le. Bari miŋ kummaayaata wo le ɲiŋ ti ko, niŋ a tara comme like, i ye permito apply by law, anduŋ i maŋ feŋ jalgati. Wala ɲoo, they don't abuse anything, wala i maŋ wrong feŋ na, they should allow them to go ahead. Bari security fanaŋ, tumoo doo, i ko i ka i la kuwo doolu le factor or whatever. So, bari miŋ kummaayaata jee wo le ɲiŋ ti ko, because i ye a loŋ, ntolu mu politicianolu le ti. So, ɲinnu fanaŋ mu politicianolu le ti, i ye i la programme organize le, and they spend a lot of money on whatever. So, leegi leegi fanaŋ, understanding si soto. Bari fo a ɲanta le moo ye dankuŋ APRC la, niŋ a tara ko i ye a tandi moolu la ko i niŋ APRC la ɲaatonkoo maŋ tara kuu kiliŋo kono. Fo a ɲanta le, ite ɲanta APRC la feŋolu duŋ na la, i la koloo niŋ i la feŋolu, puru ka taa i ye kumandiroo ke, puru ka beŋo ke. When miŋ mu APRC la ɲaatonkoo ti officially, wala miŋ suutee ko loŋ APRC la ɲaatonkoo ti, a maŋ wo kuwo kalamuta. Fo wo ɲanta le baŋ? No, wo maŋ ɲaŋ na ke la. N maŋ a miira political party be Gambia miŋ faŋo be soŋ na wo la. Because miŋ faŋo mu, i ye a loŋ ko moolu ye kuwolu muta ɲaamiŋ ne, bari based on the permit, an individual, wo le ye permito. So permito maŋ dii kafoo tooyaa la, a diita moo kiliŋo le tooyaa la. One Omar Colley. A diita wo le la. Bari biriŋ n be jee, policeolu, based on ŋa information, wo le ɲiŋ ti ko, conditionolu miŋ laata, wo le ɲiŋ ti ko, there shouldn't be any political party logo or flag or whatever. Okay. But policeolu ye a yitandi ko they went there and they were able to see that. You understand? So i be a je la ko moolu buka miŋ understand, wo le permito ɲiŋ, an individual wo le ye a apply puru a ye a la programme ke. Bari i be a je la ko saayiŋ, biriŋ ɲiŋ problemo keta, moolu ye a muta le ko they deny No to Alliance. So, anduŋ it's very important puru moolu ye ɲiŋ fuloolu bondi ɲoo to. You understand? Though, permito ɲinita, based on what? Wo tuta itolu le bulu, fundraising, or whatever, fundraising, you understand? Bari No to Alliance maŋ tara safeeriŋ. Permito bala request. Individual o ye a dii wo le la, haa. Janniŋ n bi taa Sulemana, ka munta, nte, we will not be fair to him, niŋ n maŋ a la Silo project o ɲiŋ kacaa. Haa, Bundunka Kunda. Silo project o ɲiŋ kacaa. I ye dinkoolu siŋa le jee le, i ye dinkoolu tura le jee a meeta. Hani kabi. Janniŋ courthouse to motoolu boyita jee. Doolu ko ministry ko itolu pareeta le, i ye a hand over to contractors. Contractors ko i niŋ mansakundaa niŋ ministry la kuwolu maŋ baŋ ɲoo kono hani kabi. I don't know which is which. I ko, doolu ko faŋo le ye a tinna dookuwo ɲiŋ hani kabi a be daameŋ, a be wo le to. N maŋ a loŋ fo development be jee baŋ, Bundunka Kunda la Silo. Haa, saayiŋ teŋ development be jee le, progress be jee le baake, saayiŋ teŋ gootal i lafita wolu le futandi la rek. Base ɲiŋ na, i ye sub base o ɲiŋ bee ke le. As I'm speaking to you from right now, from the Castle coming towards the Bundung Highway. Castle le be do police station o maa? Latrikunda la side. Latrikunda la side. Saayiŋ i be base ɲiŋ ke kaŋ, wo le ka beroo laa, puru ka level o, the main level o ɲiŋ soto. Niŋ i ye wo soto rek, i be prime le ke la. Then asphalt o ɲiŋ si naa. Because niŋ i ye a je, i maŋ wo ke, because gutter ɲiŋ, fo i ye futa, puru i si i la leveloo ɲiŋ taa. So gutter ɲiŋ very soon, Serekunda niŋ Bundung, a be connect la. Moolu ko contractor ɲiŋ meeta le. So, a meeta le, a meeta le, nte faŋo ŋa diyaamu jamaa le ke jee, ŋa complain jamaa le ke jee, bari comme ŋa miŋ fo i ye doroŋ, nte la objectif mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, dookuwo ɲiŋ, a ye paree on time, bari fanaŋ a ye beteyaa. N kana korontoroo ke fo i ye a loŋ ko a te beteyaa la. Though delay sotota le based on relocation of services. Wo still now, service o doolu maŋ ke noo, or whatever. Bari m be wo pursue kaŋ ne, anduŋ minister ɲiŋ naata nuŋ jee le last time, n niŋ a diyaamuta, ŋa kuwolu yitandi a la. Anduŋ hani contractor ɲiŋ fanaŋ maŋ mee tu jee, every day n ka tara project site ɲiŋ to le, ka a je ko ka a push. Bari n jikita le ko based on minister ye miŋ fo contractor ye, n niŋ a ye miŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko at least by April, end of April, at least, because minister faŋo ye March. Janniŋ samaa ye naa, a be baŋ na. Janniŋ samaa bi naa, haa, wo de, inshallah, m be Ala daani la, anduŋ minnu bee be jiibeeroo la. Comme yiriwaa le mu ɲiŋ ti. It's not only for Bundung, but it's for the entire region of KM aniŋ the Gambia. Moo bee ye duwaa n ɲe, fo contractor, aniŋ minnu bee be dookuwo kono, i ye wakili, ka a je ko n na siloo ɲiŋ ye paree on time. I si a je community ɲiŋ, at the level of our community, we can enjoy and celebrate it together. 5 minutes. 5 minutes. Okay, quickly, ɲininkaari sutuŋ, as a politician, and then as, comme i mu politician o ti ɲaamiŋ, anduŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be party to, i be party kono miŋ kafuta NPP ma, President Barrow ma, ka win election of 2022. Bii tiloo la, niŋ i be President Barrow la maraloo hayma la, Gambia la state saayiŋ teŋ be miŋ kono, i ye a hayma ɲaadii le? Generally baŋ fo i la. Generally bankoo be ɲaadii le? Haa, no, generally, in terms of crime la karoo la, infrastructure la karoo la, baluwo la karoo la, you know, looking at all these things, feeriyo la complain niŋ kuu doolu niŋ wo siifaa. Haa, i ye a loŋ kuwo doolu bi jee, wolu, they are obvious. Feeriyo la problemoo bee ŋa a loŋ ne, which is unfortunate. Infrastructural wise, definitely, I think the president is doing great. Okay. Because definitely, niŋ i ye a jiibee, including our Bundung Road project, aniŋ this Senegambia feeder road, Harding Highway, aniŋ other upcoming projects minnu ɲanta naa la. Definitely, aniŋ up country, because nte taata up country le, ŋa siloolu je jee, ŋa lampoolu fanaŋ je, m maŋ fence noo, biriŋ ŋa a je, because nte development, I believe in it. Right. Whether niŋ i be party kiliŋ, m maŋ tara party kiliŋ, niŋ i ye a ke n ka a fo i ye ne. And I was very impressed. Ŋa a yitandi a la ko definitely I was very impressed because siloolu le ɲolu ti minnu ye a loŋ ko nene maŋ a miira faŋ ko i si siloo soto. Bii teŋ wolu bee ye manoolu soto or whatever. So in terms of the infrastructural development, he is doing great there. Okay. Because bii teŋ, so far so good. Niŋ ɲiŋ siloolu bee pareeta, a be ntolu bee le nafaa la, anduŋ a be trafficoo ɲiŋ fanaŋ ease la le, i si a je ko, xam ŋa, moolu la taa niŋ naa a ye sooneyaa. Anduŋ fanaŋ, with that, it can also attract investors. Trade la karoo la duŋ. Trade, feŋolu la daa. Feŋolu la daa, i ye a loŋ kuu kiliŋ ne bi jee, nte buka, government ye effort ke le, to certain level, ka kuwo doolu, ka subsidy ke kuwo doolu la. Bari i be a je la le ko feŋolu, Gambianoolu la feŋolu minnu daa seerita, wolu le mu maanoolu niŋ ɲiŋ sukuroo niŋ feŋ. Ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu buka a produce. M buka a produce, anduŋ we cannot determine miŋ ka naa fee naa. So miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, government, in as much as i lafita a ye talaa, i si miŋ ke noo jee wo le ɲiŋ subsidy, wala i ye tax bondi, bari hani wo, ntolu fanaŋ ye responsibility le soto, minnu ye a loŋ ko ntolu businessmanoo aniŋ minnu be businessoo la. Because niŋ ite lafita i la profitoo maximize la, a be koleyaa la le. So, kuwo miŋ be wo ɲaama, ŋa a jiki ko, kuwolu seerita le, definitely, bari fanaŋ, ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna a ɲanta ntolu bee encourage la, saayiŋ ka a je ko, surtout maanoo, Ministry of Agriculture, i ɲanta a kata la by all means to invest. I ye maanoo doo. I ye maanoo dookuu. I si a je, n si baluu a la. N si baluu noo a la. Jee, niŋ wo keta, Woto maanoo maŋ ɲaŋ na seeri la. Niŋ a seerita, we should complain. Bari maanoo miŋ ka bo naŋ from another country. Aduŋ saayiŋ teŋ bee ŋa a moyi, niŋ kuu wo kuu keta n ka a fo economic challenge, global economic challenge. So, wo ye kuwolu koleyandi baake le. So, it's rather unfortunate, bari miŋ kummaayaata wo le ɲiŋ ti ko, m bee, ntolu bee, moo wo moo i be place wo place to, i la katakuwo, i la dookuwo, i ye a ke jee miŋ ye a loŋ ko it can impact the society and the country. Ɲininkaari labaŋo. Not to put the blame. Keba, ɲininkaaroo kunto. Ɲininkaari labaŋo. 2 minutes. Ɲininkaari labaŋo a be ke la miŋ ti wo le Suleiman, luwaasoo. Moo jamaa le kumboota kuwo la. Doolu si a fo i ye 6 months n ka wo le ɲininkaa. Wala n ka doolaa le taa. Doolu si a fo i ye n ka doolaa le taa. Doolu si a fo i ye deposit 10,000. Luwaasoo, moolu kumboota. Doo ka luwaasoo ke, a ka moolu joorindi kodi jamaa la, bari a ka residential tax le joo. Haa, a buka business tax. Luwaasoo la problemoo siyaata. M maŋ a loŋ fo a futata député buŋo to, and what are you doing? Ali be muŋ ne ke kaŋ a baa? Haa, thank God. In fact, biloo ɲiŋ miŋ Honorable Madi MK Ceesay, miŋ naati naŋ, a ye miŋ initiate, is committed to our committee, which I am the chair, wo le regional government ti, aniŋ itolu faŋo la Standing Committee on Human Rights and Constitutional Matter. So it's a joint committee, miŋ ye a loŋ ko just recently, kunuŋ koo le m bota nationwide tour la, ka a je ko to go and have consultation with people. Bari miŋ ka fo baake wo le ɲiŋ ti ko depositoo miŋ ka ɲininkaa, aniŋ advance miŋ ka ɲininkaa, 6 months, a siyaata le. So, anduŋ ɲiŋ buŋolu, ɲoŋ Gambiyanolu le ka a dii. So, miŋ ka fo jamaa wo le ɲiŋ ti ko depositoo hani a be ke la, a ye kaaɲaŋ. You understand? Because right now, in fact, m be a work out kaŋ ne ɲiŋ sessionoo ɲiŋ, a bi naa le m be reportoo lee la, bari ŋa a jiki le ko, biloo ɲiŋ, a maŋ ke ko comme luwaasilaalu dammaa. Bari m be a jiibee kaŋ ne how luwaasilaa aniŋ koridaa tiyo, m be i la kuwo taamandi ɲaameŋ fo i ye a loŋ ko ɲiŋ te barama la, ɲiŋ fanaŋ te barama la. Ɲiŋ questionoo fanaŋ ɲanta naa la juuna Keba. Koleyaa, haa, because miŋ mu, luwaasoo kuwo, haa, because biloo ɲiŋ already, ntolu ɲanta miŋ bee ke la jee, ŋa a ke jee le, so saayiŋ m be a samba la plenary, ŋa reportoo lee, then wolu fanaŋ si a jiibee, then after niŋ a feŋketa, then moo si a pass. Bari ŋa a jiki ko, niŋ a passeta, ŋa a jiki ɲaamiŋ, a be sooneyaa la, luwaasoo be sooneyaa la, because a koleyaata baake. Suleiman Jammeh. Thank you very much. Ate le na luntaŋo to nuŋ bii kacaa dulaa, anduŋ miŋ ye m maakoyi programoo to wo le Suleiman Conteh. Ali ye a baraka baake jiibeelaalu miŋ be programoo ɲiŋ jiibee bii fo dimanche koteŋ, inshallah. Keba Kamara. Assalamu alaikum warahmatullah. Ala baraka.